Asenoki kecha tai maketba tem asoshi arur mendi. Asenoki parnok leperi ama taküm rangben meyokti. Aser kanga yaiba pura masenti aser tayak aser yanggutsü. Teraktsüba agi asenoki asenki asüngtsü. Na onok ronggong tajumang asenok chuli ka asütsü. One, two, three, go! Kechir parnok lenmang nungji nai techacha. Parnok lenmang nungji ne tsüngpai zütang. Kechi aser parnok tetsüng temene leni aseme. Aser azü tokshitsü asoshi parnoki aritepe. Kechi ongozü kati dang angudakja sang mesangbaji amachok. Saka itemi pei meyongtsü asoshi atsükatar parnoki pei taküm asoshi arur amener. Asenoki kecha tai maketba tem asoshi arur mendi. Asenoki parnok leperi ama taküm rangben meyokti. Aser kanga yaiba pura masenti ose tayak aseni yanggutsü. Teraktsüba agi asenoki asenki asüngtsü. Kajangzük asoshi teka ya merumeruba nisung ajak lenmang yamaji. Bajagi, pei meyong taküm chidang agi adoker. Iba jagi, pei meyong taküm chidang agi adoker. Iba jagi, pei meyong taküm chidang agi adoker.